أيها الإخوة الكرام، نتابع حلقتنا في هذه الدورة التي نرجو من الله تبارك وتعالى أن تكون نافعة وأن تكون سببا لتذكيرنا عن منهج سلفنا الصالح رضوان الله عليهم، ومما يدربنا كذلك على التمسك بنهجهم والاستنان بسنتهم وسلوك منهجهم، كما نسأل الله جل وعلا أن يحيينا على هذه العقيدة وأن يرفعنا بها فوق رؤوس المبتدعة، وأن يتوفانا على هذه العقيدة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Haray hiɗen arde winndannde men nden jokkitagol ka hattunoɗen ɗon hanki. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, ɓe maakani en, ɓaawo ɓe jantanaade usuulu sunna on, ɗin lasliiji ɗi anndanɗaa hoore maa neɗɗo wi'etaake ko sunniyankoojo, haa tabita e majji, o ñiiɓa e majji. Ɓe jantanii en yoga e ɗe tawata en alaa artude e majji hanki. Waɗi hanki, ko ɓurnoo en neeɓinde seeɗa, ko yiltitande nde yiltiteɗen nden. Ko ɗun hanno yahi moƴƴa. Hannde nen ɗen faalaa ko waɗugol ko wi'etee kon ilande. Wonaa hawjere feƴƴitunde, kono ko yahugol yaadu fii yo séminaire men on lannu e mudda happaaɗo on. Organisateur ɓe ɓen ɗoo, ko ɓe okki en ko haa e juma, yen waɗu clôture. Jooni, hannde ngal ɗoo wonay ñallal tammal ngal, bii fuɗɗiɗen e oo ɗoo séminaire, yaani hiɗen heddori balɗe ɗiɗi. Si hannde feƴƴii. Jooni non ɗen faalaa yahugol. On gelii séminaire, dawra no serti e dars. Si tawii ɗen arii jooni janngugol oo ɗoo usulu sunna, hara ko dars wonɗen waɗde, no serti e si tawii wonii ɗen waɗde séminaire. Séminaire ko waɗugol tun tambihaat. Ko tadhkirun wa tanbih. Ko anndintingol e findintingol. Ɗun ɗoo si janngaama e dow maaɗa, a taway ko piiji ɗi wonduɗaa e mun, piiji ɗi fiɓuɗaa, kono anndintinte. Kono Allahu jalla wa ala wi'iri non, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Anndintingol ngol ɗun no nafa gomɗinɓe ɓen. Idan, si tawi wonii soondo woo ɗun ɗoo no fillitaade e nanɗi maaɗa, wonno a yaawataa faljugol ka diina maa. Hay si tawi wonii a hunjaaki oo ɗoo matn, kono heɗagol maaɗa tuma kala ka dawraaji, ka majlisu sama'aatiji, e ka darsuuji, anndintinte. Wa kadhalika, toɓɓe goo no woodi hara ɗe hatonjini findineede, findinee fii muuɗum. Idan, hiɗen ka aslu arano e ɗii asluuji ɗi Imam Ahmad maaki, wonde ɗin ɗon ko mina sunani lazima, ko sunnaaji ɗi anndanɗaa hoore maa ko waɗɗiiɗi. Yaani ko laa budda fii yo neɗɗo wi'e ko o gomɗinɗo Allahu jalla wa ala, tawa himo fiɓi ɗin, mo gomɗini ɗin. Arano majji on ɓe fuɗɗori al imanu bil qadar. En yewti ko fii honɗun waɗi Imam Ahmad ɓe accani tugaale imaanu ɗen jeego kala, ɓe fuɗɗori tugalal sakkitoral ngal, ngal woni al imanu bil qadar. Wi'ɗen wonno ɓe ndaaru ɓe tawi fewndo on tuma hari yimɓe bid'a ɓen ko ɗon ɓuri ñoƴƴirgol. Ɓe sakkori ɗun. Ɗun anndi karmokooɓe ɓen, kamɓe Allahu jalla wa ala reenirta diina makko kan. Saanga kala yimɓe ɓen ooñii, ɓe artira jamaa on e laawol ngol. Idan fewndo Imam Ahmad, hari fedde ɓurnde saakaade nden ko fedde wi'eteende Al-Jahmiyya wal Mu'tazila. Ɓee ɗoo non no jeyaa ka ɓe ɓuri feggaade e ndee ɗoo toɓɓere al imaanu bil qadar. Ko ɗun watta si tawi woni al Mu'tazila, kenen jegoo ka defte si a ndaari, si ɓe noddude ɓe, ɓe innataa ɓe Mu'tazila, ɓe inna ɓe al Qadariyya. Al-Qadariyya humul Mu'tazila. Ko woni tun ko Al-Mu'tazila al-awa'il, Mu'taziliyankooɓe aranɓe ɓen, ko ɓen ɗon wi'etee, ko ɓen ɗon heewetee noddireede Al-Qadariyya. Wano woniri ni fewndo ɗoo Al-Mu'tazila al-muta'akhirun. Fewndo ɗoo, sakkitiiɓe ɓen ɗoo, ko honno ɓe noddirtee? Al-Aqlaniyya. No woodi buy yimɓe yaltayɓe ɗoo e groupe ji nodditoo wonde kamɓe ko ɓe Aqlaniyun. Ko ɓe yimɓe gollitirayɓe haqqillaaji ka diina. Manhaji maɓɓe on ko nafsu manhajil Mu'tazila. Faalaaɗo humpitaade fii maɓɓe, yahay janngude deftere Al Ahwa wal Bida li Docteur Salih Al Mahmoud, wallifi deftere labaande. Mawɗo on, awwalan ko o mutakhassis fi hada al fann, fannul firaq wal maqalat. Ko, yani, takhassus makko, ko spécialité makko. Idan, wonno ko ɗum Imam Ahmad fuɗɗorani ndee ɗoo toɓɓere. Jooni non, ɓayti woni ɓe jantanike en fii al imanu bil qadar, en arno sakkitorɗen hanki maratibul imani bil qadar. Wi'ɗen al imanu bil qadar no mari martabaaji nayi. Aranun ɗum, gomɗingol Allahu jalla wa ala ko kanko woni taguɗo kala huunde. Ɗimmel ngel ko wi'etee kon al ilm. Ɗum woni gomɗingol wonde Allahu jalla wa ala hino anndi kala huunde, mo humpitii fii kala huunde, ko waɗi e ko waɗoyta e ko woni waɗde, mo anndi fii mum. Tammel ngel ko alkitaaba, ɗum woni winndugol ngol. Bi ma'na, kala ko feƴƴata ka hoore leydi ɗoo e tatteeri aduna ndin, Allahu jalla wa ala no humpiti fii mum, bal o winndiino ɗum ka Lawhil Mahfuz. Martaba nayaɓo on ko almashi'a, ko koddoriyee on, wi'ɗen hay huunde dogataa e ley laamateeri makko ndin si wonaa ko o hoddiri, kanko Allahu jalla wa ala. Ko ɗii ɗoo woni maratibul imani bil qadar al arba'a, al ilmu wal kitaba wal mashi'a wal khalqu. Idan, ɓayti woni Imam Ahmad, ɓe yewti en fii toɓɓere nden, ɓe maaki, wa man lam ya'rif tafsir al hadith wa yablughuhu aqluhu faqad kufiya dhalika wa uhkima lah, fa alayhi al imanu bihi wa taslimu lah. Imam Ahmad ɓe maaki, wa man lam ya'rif tafsir al hadith, kala non jannguɗo hadiise yewtuɗo fii al imanu bil qadar, maa ɗum yewtuɗo fii fiyaake goo e fiyaakeeji gomɗinal ɗin, fiyaake e fiyaakeeji finde nden. Ɓe maaki, tawa haqqille makko ɗen hewtaali ɗum. Wa yablughuhu aqluhu. Bi ma'na, wa lam yablughuhu aqluhu. Hara haqqille makko ɗen hewtaali on faamu, ɓe maaki, faqad kufiya dhalika wa uhkima lahu. Haray ta on tigin tampintino. Yo on tigin anndu o yonaama ɗum. An sa janngi hadith, tawi o hadith ɗo no jilɓa ma a faamaali mo, ta tampintino, ta naadu haqqille ma to wi'ugol ko honno non ɗum wonirta, ko fii honɗum ɗum wonani. Parce que ɓe haɗiino en ɗum hanki ka ɓe maaki ɗon, la yuqalu lima. Wi'etaake ko fii honɗum Allahu waɗani ɗum. Wala kayfa. Wi'etaake kadi ko honno ɗum wonirta. En yewtuɗo ɗum hanki antuɗen konnguɗi buy e kalaamu salaf ridwanullahi alayhim. Ɓe maaki, fa alayhi al-imanu bihi wa taslim. Haray no waɗɗii on tigin gomɗingol ɗum ɗon o jebbilanoo. Raɓɓinɗingol firtugol ɗum ɗo dalil meɗen, Allahu jalla wa ala wi'i en ɗum, innama kana qawla al-mu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma baynahum an yaqulu sami'na wa ata'na. E nokku goo ka Allahu jalla wa ala holli wonde ko woni sembol gomɗinɓe ɓen, ko wi'ugol men nanii, men jaɓi, men ɗoftike. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Ɓe maaki, kamɓe Imam Ahmad, mithlu hadithi as-sadiq al-masduq. Ɓe yewti en ɗo jooni ɓenni kala ko nanɗaa, kala ko yiiɗaa, woni ko hadith, maa ko aaya Qur'aana sa faamaali, Ɓenni ko yaa jebbilo, ko yaa gomɗin aranun ɗun taw hooloɗaa ko goonga, ɗimmel ngel jebbilanoɗaa, hara tefaali, naataali cokkitugol. Jooni non ɓe addan ɗen exemple hadith, mo tawata sa nanii mo, a inni ko haqqille maa ɗen faamirta mo, a heɓay complication e makko. Ɓe inni mithlu hadithi sadiqil masduq. Won oo ɗoo hadith mo janngeten, hadith Abdullah ibn Mas'ud, ka o maaki, حدثني أو حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. Oo ɗoo hadith mo Abdullah bin Mas'ud filli, o maaki Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam yewtii men, ko kanko non woni goonguɗo goonginaaɗo. Ndaaree dey, anndi hadith on no mari complicité, faamugol mo. Nde Abdullah bin Mas'ud arno fillagol hadith on, ndaaree ko fuɗɗori taw. O inni, "وهو الصادق المصدوق." Hani ɗun ko hollugol wonde sahaabaaɓe ɓen kamɓe, ko ɗun ɗoo wonno aqiida maɓɓe ka. Ɗun ɗoo wonno manhaji maɓɓe. Ko jaɓugol jebbiloo. Ndaaree hay ka fuɗɗagol makko hadith, o addi ngol ɗoo konngol. "وهو الصادق المصدوق." Fii kala ko nanɗaa nder ton, wota ɗun piyoy hakkille maa ɗen. Sa faamii, alhamdulillah. Sa faamaali, habbito haa ñande faamuɗaa. Jogito hoore maa ko an woni faamaali. Hadith on kon ɗun wi'i, ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما." No minniri non hannde mi raɓɓinɗinoto moƴƴa, miɗo faala raɓɓinɗinaade moƴƴa. Haa ka Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "ثم يبعث الله ملكا فيؤمر بأربع كلمات. ويقال له: اكتب عمله ورزقه وأجله وشقي أو سعيد. ثم ينفخ فيه الروح." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wonde neɗɗo e mooɗon, Nelaaɗo sifii ko honno goɗɗo wonirta tagaaɗo. Ɓe fuɗɗii sifagol on tigi ka teege yumma makko ado o wonde huyre. Nelaaɗo jantii ɗin ɗon piiji. Wonde on tigi mooɓete ka teege yumma makko balɗe 40, yaani ko o toɓɓe ko o manii taho. O yiltoo non o wona heɗɗere ƴiiƴan. O yiltoo non o wona huyre teewu. Allahu jalla wa ala imminoya malaa'ikaajo, on malaa'ikaajo ɗon o ara, Allahu yamira mo, hara taw ruuhu uttaaka e boobo on ngoy, ka nder reedu makko, ka nder reedu yumma makko, ka teege yumma makko, afwan, yaafo ɗon ko min Fulɓe Konaakiri. Ka teege yumma makko, Allahu wi'a malaa'ikaajo on, ado ruuhu utteede e boobo on, winndu golle ko o gollata kon fof haa ñande o maayi. Malaa'ikaajo winnda. Winndu arsike makko ko o heɓata kon fof haa ñande o maayi. Ɗun winndee. Winndu lajal makko ngal ko haa honto o wuurata. Ɗun winndee. Winndu ɓawti lajal makko ngal timmude. Ko o maloyteeɗo naade aljanna kaa ko o malkiseteeɗo naade yiite. Ɗun kadi winndee. Kono Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ɓawti ɗun, malaa'ikaajo on si winndii ɗun ɗoo fow, Nelaaɗo maaki, "ثم ينفخ فيه الروح." Ko on tuma non ruuhu wuttetee e boobo on, hannde kadi non boobo on, yaani o fuɗɗike, o wonii tagaaɗo hannde kadi, e gila ɗon wona ɗon non haa ñande o jibinaa. En anndi programme on fof, Allahu jalla wa ala décidiino, malaa'ikaajo winndii. Nelaaɗo non maaki, ka sakkitorde oo ɗoo hadiis, ɓe maaki, "فإن الرجل منكم ليعمل حتى ما يكون بينه وبين الجنة إلا ذراع، فيسبق عليه كتابه، فيعمل بعمل أهل النار، ويعمل حتى ما يكون بينه وبين النار إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب، فيعمل بعمل أهل الجنة." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki ka sakkitorde hadiis, ɓe maaki goɗɗo e mooɗon hino golla golle yimɓe aljanna. O yaha haa o ɓattoo aljanna on, tawa ko heddii hakkunde makko kanko e aljanna on ko ɓeru sogonal. Nii ɓeru ɗun ɗoo tun heddii ɗoo yo naatu ka aljanna. Kodduriyee on hewtitoo mo ɗon. Ko winndanoo kon too, ko malkiseteeɗo maa ko maleteeɗo, kodduriyee on hewtitoo mo ɗon, o golla gollal yiite, o maaya, o naadee yiite. Taw o golliino haa o ɓattike. Goɗɗo kay no golla gollal yimɓe yiite haa o ɓattoo yiite ngen, taw ko sogonal woni hakkunde makko yimɓe yiite ngen. Kono tawa o winndananooma to wonde ko naatoowo aljanna. Kodduriyee on hewtitoo mo ɗon, o golla golla yimɓe aljanna, o maaya o naata ka aljanna. Ahlul bida, yimɓe bidayankooɓe ɓen, si ɓe nanii ɗum, ɓe jalay, ɓe tallo, ɓe inna o diina aaden faamaali. Goɗɗo yanga ngurndan mum fow, yango haa hewta ka dammugal aljanna, tawa ko ɗum ɗoo heddi. Allah hoddira mo ɗon, o golla gollal yiite, o naata yiite. Ko ɗum e diine ni. Ɓe diskita sifa ɗum. Ko ɗum Imam Ahmad maaki, sifa ɗum ɗoo sa nanii, si tawi woni na a gomɗinɗo, iman on tabita ɗoo, na a nanay tun sikke aray maaɗa. Inna a faamaali. Imam Ahmad non ko ɗum ɓe innu ma wonde ko fa alayka al imanu bihi. Hino waɗɗin ma gomɗingol sifa ɗum ɗoo, wa taslimu lahu, e jebbilanagol ko yewtaɗaa kon. Nana jaɓa jebbilanoɗaa. Ɓe addi mithlu hadithi Sadiq al Masduq, o hadith mo jannguɗen ɗoo jooni. Oɗo non hadith, e hay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nde o jannunoo sahaabaaɓe ɓen oɗo hadith, haqiqatan wooduno sahaabaaɓe goo waɗɓe istishkal hawla hadha al hadith. Wooduno sahaabaaɓe goo tigi arnooɓe lannditii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fii ma'na oɗo hadith. Goɗɗo goo maaketeeɗo Suraqa bin Malik, radiyallahu anhu, sahabiyyun jalil, o arno ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, "Ya Rasulallah, bayyin lana dinana ka'anna khuliqna al'an. فيما العمل اليوم؟ أفيما جفت به الأقلام وجرت به المقادير أم فيما نستقبل؟" Ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam janniino wonde fiyaake on fow winndanooma, hay arsike maaɗa o winndaama, ko a maleteeɗo, ko a malkiseeɗo, fow winndaama. Suraka o ari ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o inni, "Nelaaɗo, fiimal amal, ko fii honɗum wonɗen gollande fewndo ɗoo? Ko ko wonɗen gollude fewndo ɗoo? Juulen, janngen, hooren. Parce que malaykaajo winndiino lan min, ko mi malkiseteeɗo, kaa ko maleteeɗo. Wonɗo o winndanooma. Jooni yeetii men, Nelaaɗo. Ɗee golle ɗe wonɗen gollude fewndo ɗoo, juulen, hooren, waɗen jihaadi. Ñaawoore men nden janngo, ko ko winndanoo kon too, ka malaykaajo winndunoo too, ko ɗum ñaawitirteɗen, kaa ko golle ko wonɗen kon gollude ɗoo?" Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ko hoddiroore hoddiranoonde nden. Bi maanaa ko malaykaajo winndunoo kon, ko ɗum ɗoo woni ko ñaawitirteɗen. Ko ɗum woni résultat final on. Ko on ɗoo winndunoo ko woopoyta, so winndunoo ma ko a maleteeɗo, ko a maleteeɗo. So winndunoo ma ko a malkiseteeɗo, ko a malkiseteeɗo. On tuma sahaabaajo wi'i, "Fa fiima al-amal ya Rasulallah?" Nelaaɗo, si tawii ko ɗum ton woni ko mahetee e mun, jooni kon ɗum woni fii ɗee golle, kon ɗe waɗde, juulugol hoora ɗumanno? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah." Hadith on, "I'malu fa kullun muyassar." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, golle, wakkile golle. Neɗɗo kala Allahu newnanay mo ko o tagiraa kon fii muuɗum. Ko malaykaajo winndunoo kon too, ka aduna ɗoo ko ɗum newnanteɗaa yaa waɗu. Idan, ɗen anndintina ɗoo lafta findintinande wonde e jaka piiji ɗiɗi. Aranun ɗum, si tawi woni a yi'ii hiɗa wuuri e kaa ɗoo diina, Alla no yiɗin maa diina, a fukkataa ɗii waqutuuji, a hooray suumayee, a ittay sadaka e zakka, a gollay golleeji moƴƴi, a reenike e ko boni. Yettu Allahu jalla wa ala, jaa Alla o yiɗu ma, o suɓi ma, ko neema Allahu wonɗaa e dow muuɗum. Ɗimmel ngel, wota hoolo ko golluɗaa woo, ko golluɗaa. E jaka wota hoolo wonde gasii. Sikka an hannde kadi a wonii e nder ɓe Allahu jalla wa ala wi'i ɓen ko naatooɓe aljanna. Ñande woo ñande hulan hoore maa taw ko honɗum mi winndananoo, ko mi malaaɗo kaa ko mi malkisoyteeɗo. Idan, Imam Ahmad ɓe maaki, "Wa mithlu ma kana mithlahu fil qadar." Ɓe maaki, sifa oo ɗoo hadithu as-sadiq al-masduq, "Wa mithlu ma kana mithlahu fil qadar." E sifa kadi kala yewtere arnde sifa oo hadithe ɗoo. Jooni en janngi oo hadith ɗoo. En anndi oo ɗoo. Imam Ahmad ɓe maaki kala non hadith hewtuɗo ma, maa aaya Qur'aan mo hawruɗaa e mun, tawa sifa makko ko nii wa'i, hara ishkaal no ton seeɗa, mo a faamaali, haray fow muuɗun ko yaa gomɗin jebbilanoɗaa Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Ɓe maaki, wa mithla ahadithi ru'yati kulliha. E sifa hadiisaaje arayɗe ɗen tindina fii yi'ugol Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. No woodi ahadith, hadiisaaje arɗe yewti, wonde jiyaaɓe ɓen yi'oyay Allaahu yawmal qiyaama. Ɗun no mettinande. Si wonaa wonande on neɗɗo gomɗinɗo. Allah, jeyɗo ndee ɗoo winndere, tagi nguu tagu ɗoo fow, ɲande goo weetay, tawa a ɓantay gite maaɗa ɗen, yi'aa mo, kanko tigiri, tawa huunde alaa hakkunde mooɗon. Ɗun no hawnii. Kono hawnanaaki neɗɗo gomɗinɗo Allaahu jalla wa ala, marɗo aqiida finde sellunde. Ahadith ru'ya e raɓɓiɗi no to aroyen e muuɗun. Ɓe maaki, wa in na'at anil asma'. Hay si tawi woni ɗun no tuŋarɗi e nanɗi ɗin. Kala yewtere nde nanɗaa ka diina, yo taw tun ko aaya Qur'aan, discussion alaa. Yo taw tun ko hadiise selluɗo. Hande kadi lanni, ɗoo en waɗay tanbih. Wonaa hadiise mo nanɗaa woo dey. No woodi hadiisaaje buy lo'uɗe. No woodi hadiisaaje taw ko fefindaaɗe baka e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wonde wolde ɗoo ko fii hadiise selluɗo. Si tawii tun hadiise on, si a nanii hadiis, ko tefataa, est-ce que hadiise on no selli? Si hadiise on no selli, ko wowlaa nder ton woo, ko wowlaa nder ton, yo taw hara ko a jaɓoowo jebbilanoo ɗun, wonaa a diskitayɗo ɗun. Wa in na'at anil asma', hay si tawi woni ɗun tuŋarɗike e nanɗi ɗin. Wastawhasha minha al mustami', maa tawa hino haaɓi nde yewtere on neɗɗo mo tawata hino heɗitii nde. Hay si tawi woni heɗitiiɗo, heɗitagol nden ɗoo yewtere, tawa nanɗi ɗin no aɲi nanugol sifa ɗun. Haray no wa'an maa woo, no ardan maa woo, ko yaa jaɓu jebbilanoɗaa Allaahu jalla wa ala. Imaam Ahmad ɓe filliti, ɓe maaki, fa innama alayhi al-imaanu biha, haray ko waɗɗi maa ko gomɗingol ɗun, wa an laa yarudda minha harfan waahida, hara a ruttaali konngol gootol e ko nanɗaa kon. Si tawii tun selli, hara a ruttaali konngol hay gootol, wa ghayriha min al-ahadith al-ma'thurat an thiqat. E ko nannditata e sifa ɗee hadiisaaje ɗoo, immorde e hadiisaaje eggaaɗe e ɓee yimɓe holniiɓe. Imaam Ahmad ɓe maaki, daa'iman Imaam Ahmad no sattini kamɓe moƴƴa, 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 moƴƴa fii ko wi'etee kon e wenjugol ka diina. Ko ɗun waɗi yo Allah yurme oo ɗoo Al-Qasim, Abi Ubayda Al-Qasim bin Sallam, rahmatullahi alayhi. Hino eggi yewtere makko Abil Fadl Abbas bin Muhammad Ad-Duri, o maaki, سمعت أبا عبيد القاسم بن سلام وذكر عنده جملة من هذه الأحاديث، فقال: هذه عندنا حق نقلها الناس بعضهم عن بعض. O wi'i, mi nanii sifa ɗee hadiisaaje ɲande goo no jantaa e tawnde oo karmokoojo Al-Qasim. O maaki, ɗee hadiisaaje ko ɗe goongaaje, ko yimɓe ɓen eggi ɗe yoga e maɓɓe e yoga. Ka Kitaabu Shari'a lil Imaam al-Ajurri, rahmatullahi alayh, e sanadu makko selluɗo, himo eggi e oo ɗoo Abdul Wahhab al-Warraq, o maaki wonde Aswad ben Salim, o landano fii ɗee ɗoo hadiisaaje. Kanko o maaki, نحلف عليها بالطلاق، والله إنها لحق. O wi'i ɗee hadiisaaje ɗe yi'ataa, menen men sikkitaaki si tawi wonii ɗe ko ɗe goonga. Bal meɗen woondira ɗe, meɗen woondira Allahu jalla wa ala cergal fii sellugol ɗee hadiisaaje. Ko ɗun woni maanaa ndee yewtere? Ko wonde, yani, hakkee ko ɓe salaf, ko ɓe jebbilaninoo kon ɗee hadiisaaje. Goɗɗo e maɓɓe no waawnoo wi'ude, "Mi woondirii Allah, si tawii oo hadiisa wonaa goonga, haray min e ɓeyngu an men serti." Anndi si tawi ɗun, si tawi ndee yewtere ɗoo naa goonga, haray min e ɓeyngu an men serti. Si ndaarama tawi naa goonga, haray kanko e ɓeyngu makko ɓe serti ka. Ko hakkee ko tawata kon hiɓe fiɓi hooli, o inni, "كنا نحلف عليها بالطلاق." Meɗen woondiraynoo cergal e dow ɗee ɗoo hadiisaaje, yani sellugol majje. Imam Ahmad daa'iman ɓe arti, ɓe maaki, "وأن لا يخاصم أحدا ولا يناظره." No jeyaa e lasliiji sunna ɗin, sifa ɗee ɗoo hadiisaaje, wota wenju hay gooto e ɗee ɗoo hadiisaaji. Ndaaree gila fuɗɗiɗen, Imaam Ahmad no rentina en fii wenji. Wattanen hen ley ndee toɓɓere. Wa an laa yukhaasima ahadan. Ɓe maaki wota wenju hay e gooto e telen manna ɗii yewtereeji ɗoo. Wala yunaadirahu, wota pooɗondir e makko fii ɗii yewtereeji sifa ɗun ɗoo. Ko oodan ma hadiise on no selli, a wowlanii mo, a fillanike mo hadiise on o nanii. Si tawi wonii o jaɓii, fa lillahi alhamdu. Si tawi wonii o jaɓaali, haray terto mo. Wota wonu neɗɗo wenjoowo ka diine. Idan, ɓe maaki, fa innal kalaama fil qadari war ru'yati wal qur'aani wa ghayriha mina sunani makruhun manhiyun an. Ɓe maaki wonde waɗugol wenge, kalaam on ɗoo ko ɓe faandi e muɗum, fa innal kalaama, annduno haala kan, bi maana wenjugol ngol, fil qadar, e hadiisaaje yowondirɗe ɗen, al imaanu bil qadar, maa ɗun ar ru'ya, hadiisaaje yowondirɗe ɗen e yi'ugol Allahu jalla wa ala, maa ɗun al Qur'aan, e hadiisaaje yowondirɗe e fii oo ɗoo Qur'aan, ko konngol Allahu, kana konngol Allah, wa ghayriha, e ko nannditata e ɗun, mina sunani, immorde e sunnaaji ɗin, ɓe maaki makruhun, ɗun ko huunde añaande. Wenjugol e ɗun ko ko añaa, manhiyun anhu, ɗun ko haɗaa ɗun. Ɓe maaki wala yakunu saahibuhu, neɗɗo wenjayɗo e sifa ɗii piiji ka diina, wa in asaaba bi kalaamihi sunna, hay si tawi wonii yewtere makko nden hawrondirii e goonga kan, ɓe maaki wala yakunu saahibuhu min ahli sunnati hatta yada'a al-jidaala wa yusallima wa yu'mina bil athar. Ɓe maaki, wala yakunu saahibuhu, neɗɗo non wenjayɗo ka diina, e ɗii ɗoo piiji ɗi ɓe kontani en ɗoo e sifa majji. In asaaba bi kalaamihi sunna, hay si tawi woni o hawrondirii e goonga kan ka diina, o waawataa jeyeede e yimɓe sunna ɓen haa o tertoo wenje. O wona neɗɗo jebbilantooɗo maakuuji Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, o gomɗina egganɗe eggaaɗe ɗen immorde Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, wi'uɗen si tawi woni ɗe selli. Ɗo'o, en yewtiino ñanden konngol Maalik rahmatullahi alayhi, ka ɓe goɗɗo noddunoo ɓe, inni no wenjude ɓe. Kono ɗun ɓe jaabinoo mo sakkitorun, ɓe maaki ɓe, konngol Umar bin Abdul Aziz, ɓe maaki, "Man ja'ala diinahu gharadan lil khusumaati akthara tanaqqul." Kala neɗɗo waɗɗo diina mun kan fii wenge, Imam Malik ɓe maakanno on wonde on tigi ɗuuɗay eggugol. Waɗi fooluɗo ma woo hiɗa tawtude mo. Fooluɗo ma woo hiɗa tawtude ma. Idan, a reggataa nokku gootun ka diine maaɗa. No karamokooɓe ɓen, no yiiruɗen ni Imam Ahmad no rentini fii wenge, ko ni karamokooɓe ɓen kadi rentiniri fii wenge. Ibnu Batta al-Akburi, ka deftere maɓɓe Kitaabul Ibaana, ɓe maaki, "Al-khusumaatu fi ddiini tuhbitul a'maal." Wenjugol ka diina, ɗun no yaha haa bonna golleeji goɗɗo. En yewtii fii ɗun e konnguɗi meɗen ɗi jantiɗen ɗoo. Idan, ko ɗun waɗi salaf, ridwanullahi alayhim, kamɓe ɓe rentino ko innetee ko wenge. Hay si tawi woni goɗɗo ari fii yo ɓe pooɗondir e huunde, hara ɓe anndi ko goonga ɓe mari, ɓe tertoto on tigi, ɓe wenjataa mo. Hay si tawi woni ɓe anndi ko e goonga, si tawi tun ɓe ndaara ɓe tawa si ɓe jaabike on tigi, adday pooɗondiral e hoore masala on ka diina, ɓe tertoto on tigi. No jeyaa e ko eggaa ɗun ko labaa. Ko Ibnu Abdil Barr eggi e ndee ɗoo deftere Jaami'u Bayaanil Ilmi wa Fadlihi. Wonde karamokooɓe ɗiɗo ɓe fottuno, Taawus e Ibnu Wahab. Ɓayti ɓe fotti, on tuma Taawus wi'i, o wi'ani Ibnu Wahab, o inni, "Hewtii lan immorde e maaɗa fiyaake hawniiɗo. Mi nanii ko hawnii e maaɗa." Ibnu Wahab inni mo, "Ko honɗun nanɗaa?" O inni, "Mi nanii wonde ko an wi'i ko Allaahu jalla wa ala woni ko fawindiri yimɓe Annabi Luutu ɓen. Gollal bonngal ngal ɓe waɗaynoo ngal luutuyankoyaagal, wonde ko Allaahu fawindiri ɓe haa ɓe waɗi ngal gollal ɗon." On tuma Ibnu Wahab o inni, "A'uudu billah." O deƴƴi. Filliiɗo ndee ɗoo yewtere o wi'i, "Fa qultu hal ikhtasama?" Ɓayti o uusike, o deƴƴi, ɓe yeddondirno ɓawti ɗum? Oya inni laa, ɓe yeddondiraano. Yani, yonnuno mo tun wi'ugol oya a'udhu billah. Hannde kadi o naataali jaabagol mo, ɓay mo anndi kanko o wowlaali sifa ɗum ɗoo. Haray sifa ɗum ɗoo no ɗuuɗi e egganɗe e salaf ridwanullahi alayhim. Idan, Imam Ahmad jooni ɓe lanni e yewtugol fii al imanu bil qadar, ɓe addani en kadi sifaaji ɗi tawata ɗen haani sifitorde, ɗum woni gomɗingol ko nanɗen kon no yewtee fii muɗum jebbilanoɗen. Ɓe maaki, "Wal Qur'anu kalamullah." Ɗo ɓe fuɗɗani e mas'ala goo, mas'ala ɗimmo, wi'eteeɗo on, yani, mas'alatu, halil Qur'an kalamullah am la? Yani mas'ala, est-ce que oo ɗoo Qur'an ko konngol Allahu jalla wa ala, kaa naa konngol Allah? Ko konngol Allahu kaa ko huunde tagaande? E anndi oo ɗoo ko mas'ala njano. No woodi karmokooɓe wi'uɓe wonde ahlul kalam, ɗii ɗoo feddeeji ɗi woowuɗen jantaade fii mun ɗoo, Aljahmiyya, fedde wi'eteende Almu'tazila, fedde wi'eteende Almaturudiyya, fedde wi'eteende Alkullabiyya. Hannde en nanataa innde ɓe, kono a sikkay ɓe woodaaka, kono hiɓe woodaa. Kono tinnaare karmokooɓe aditiiɓe ɓen, ɓe mehuno fii maɓɓe, ɓe deƴƴini ɓe. Ko ɗum Allahu jalla wa ala fowtini tageefo ngon e nambaraaji maɓɓe ɗin. Ko ɗum waɗi karmokooɓe ɓen no haanaa du'aneede. Ɗum no seedintini ka Allahu jalla wa ala wi'i en, "Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman." No jeyaa e ko ɓe du'aa du'araneede, daranɗe maɓɓe ɗe ɓe darantoo ɗen diina kan e yeeso yimɓe bid'ayankooɓe ɓen. Hannde min sila wolde ɗoo Jahmiya, Mu'tazila, goɗɗo nanay tun ina taw ko homɓe non kadi. Parce que enen ko annduɗen ɗoo neɗɗo bid'ayankeejo ko Suufiya, Shi'a, Ahmadiyya, fayda ko ɓen ɗon woni e feddeeji neeɓuɗi ɗin. Woodaaɓe fewndo ɗoo nana no wole fii Jama'atu Tabligh, Jama'atul Ikhwan, e ko nannditata e sifa ɓee ɗoo kadi. Kono ɓee aranɓe ɗaa ɗen, ko salafu wonnoo ko taƴi ko e maɓɓe ɗen. Ko ɗum waɗi si tawi wonii hannde mo kala no hersinanii ɗum nodditorgol ɓe, si wonaa seeɗaaɓe ɓe Allahu jalla wa ala fewnaali fonnooji muɗum. Idan, Imam Ahmad ɓe maaki, "Wal Qur'anu kalamullah, wa laysa bi makhluq." Ɓe maaki wonde ndee ɗoo deftere Alqur'an ko konngol Allahu nii, wonaa nde tagaande. Waɗi yimɓe bid'a ɓen ɓe mooɓondirno. Nde ɓe faalanoo tabintinde oo ɗoo manhaj maɓɓe bonɗo, ɓe noddi faade e wi'ugol wonde Allahu jalla wa ala o wowlataa. Oo ɗoo ko mas'ala ɲande goo en janngoyay mo, insha Allahu ta'ala. Ko honɗum addi yo ahlul bid'a, yo ɓe salo wi'ugol, jaɓugol Allahu no wowla? Ɗoo to mi anndintine nder men enen wonɓe ɓen ɗoo. Wonde ahlu sunna no yeddondiri e yimɓe bid'a ɓen fii oo ɗoo mas'ala. Ene, Allahu no wowla, kaa o wowlataa? Sa lanndaama ɗum, ko honɗum wi'ataa? Allahu no wowla. Oo ɗoo ko mas'ala njano nii. Waɗi si tabitii wonde Allahu no wowla, haray ɗum ɗoo liɓii kala ko yimɓe bid'a ɓen mahunoo ka diina min ahlil kalam. Hiɓe mari ton qaa'ida wi'eteeɗo dalilul a'radi wal ajsam. On ɗon dalil heƴataa ka mi jantoo mo, mi naata wolgol fii makko ɗoo. Firtugol mo hino ƴettana en leer e ko fawi. Yewtugol fii makko kadi hino toowi. Ko ɗum waɗi ka université ɓe jannata fii ɗin, dalilul ikhtisas, dalilu tarkib, dalilu al uful, dalilul a'rad wal ajsam. Ko adillaaji, ko ɗii ɗoo ahlul kalaami minal mubtadi'a, ko ɗii ɗoo woni ko ɓe darori fii liɓugol diina kan. Ko ɗum waɗi Cheikh l'Islam bin Taymiya, ka ɓe arno ka Majmu'ul Fatawa, ɓe yewti fii oo ɗoo dalilul a'rad, ɓe inni ko kanko woni yambu'ul bid'a. Ɓe maaki, "Hada dalil huwa yambu'ul bid'a." Ɓe maaki ko ɗoo woni ɓundu ka bid'aaji ɗin fow tullitii ɗon. Idan, kono hatte nder ko Imam Ahmad addani en kon ɗoo, wi'ugol ɓe wonde Alqur'aana ko konngol Allahu jalla wa ala. Yimɓe bidaa ɓen kamɓe ɓen nayi Allahu wowlataa. Idan si tawi woni Allahu wowlataa, ko honto waɗɗon oo ɗoo Qur'aan? Ɓe inni Qur'aanaare nden ko nde tagaande. No tagiraɗen nii enen, ko nii kadi Qur'aana tagaa. Wonaa yo on dambu e Allah wonde Allahu ko o wowloowo. Si en wi'ii Allahu ko wowloowo, haray en nanndinii Allahu e ko o tagi kon. Allahu non no inni, "Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir." Idan, oo ɗoo Qur'aan wi'aaɗo ko kalaamullah. "Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalamallah." Allahu wi'i, Ahlu Sunna jaabii ɓe. Ɓay o wi'i Allahu wowlataa. Jooni non Allahu wi'i wonde si tawi woni shirkoowo koɗike ma, wernu mo haa o nana konngol Allahu ngol. Jooni ngol konngol Allahu ɗoo ko honɗum? Ɓe inni ɗum wonaa haala ka Allahu wowli sifa no wowlirten nii. Ɗum ko kalaamun nafsi, ko huunde wonde ka jaati makko kanko Allahu, o itti ɗum ton, ɗum woni Qur'aan on. O itti ɗum ka jaati makko, o faamini Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam non jippi yewti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kon ko o faami e Allah. Ko ɗum waɗi yimɓe bidaa ɓen no yeddondiri. Oo ɗoo Qur'aan, ko konngol Nelaaɗo, kaa ko konngol Jibril alayhi salam? Ɓe fottani ka wonde naa konngol Allahu few. Jooni non ko hombo awa, ko haala hombo? Woɓɓe goo wi'i ko Jibril alayhi salam yewti Nelaaɗo, Nelaaɗo yewti mofte ɗen. Donc haala kan ko haala Jibril. Woɓɓe goo inni o, Jibrila kadi ko ko o faami kon, o faamini Nelaaɗo. Hande kadi non Nelaaɗo yewti yewtere mu'un. Idan Qur'aan on ko haala Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En gelike? Donc, oo ɗoo ko mas'ala njano, min si en naati e makko, en ƴettay waqutu men on fow e makko. Kono ko honɗum tun faameten ɗoo ko raɓɓiɗi, wonde yimɓe bidaa ɓen, kamɓe ɓe jaɓaa wonde Allahu jalla wa ala o wowlay. Ɓe jaɓaa Allahu wowlay. Parce que si Allahu tabitii Allahu Qur'aana, ko konngol Allahu, haray tabitii Allahu wowlay. Si tabitii le Allahu wowlay, haray hande kadi ɗi ɓe salii ɗin fow bontii. Parce que ɓe salii hadiisaaji buy selluɗe ka. Hiɓe salii hadiisu nuzul. Ka selli ɗon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wonde Allahu jalla wa ala o jippoto jemma kala jemma haa ka kambu sakkitoro ka. Ɗum no jeyaa e harakaaji. Ɓe wi'i, "Ko no ɗum waata wonirde? Honno Allah jipporta?" Yeete men, Allah taguɗo ngu taguɗo fow, o jippo kan kadi. Inna Allah hatonjinay jippagol. Tawi jooni non hadiise ari selluɗo fii muɗum, a on hadiise ɗon o sellaa. Hay si ko hombo fillii mo, min jaɓataa mo. Ko ɗum goɗɗo e maɓɓe goo, e bidaayankooɓe goo, o wi'i, ɓay ɓe jannganii mo, o yeddi mas'ala. Ɓe inni mo, ko kaari fillii mo, gooto e taabi'iyankooɓe ɓen. O inni, "Wallahi, si Abu Hurayra jooɗike yeeso am, wi'i ko Nelaaɗo wi'i ɗum, min nay mo naa goonga." Yani ɗum ahlul kalam min al asha'ira ɓe yehi haa ɓe hewti ton. Idan, ɓe inni Imam Ahmad non jooni no arde tabintina ma aqida selluɗo on. Ɓe maaki, "Wal Qur'anu kalamullah." Oo ɗoo Alqur'aana ko konngol Allahu, ko yewtere Allahu tigi nii. "Wa laysa bi makhluqin," wonaa nde tagaande. "Wala yadufu an yaqula laysa bi makhluq." Wonaa ella nde wi'ata wonde Qur'aanaare nde wonaa nde tagaande. Ɓe maaki, "Fa inna kalama Allahi laysa bi ba'inin minhu." Waɗi non ndee ɗoo Alqur'aanaare, ngol ɗoo konngol Allahu subhanahu wa ta'ala, wonaa ngol sertungel e Allahu subhanahu wa ta'ala. Kalamullah ko sifa dhatiya wa fi'liya. Konngol Allahu jalla wa ala ngol ko sifa mo tawata ko sifa Allahu jalla wa ala ɓooyuɗo e makko, mo tawata anndaaka fuɗɗoode makko. Ko o qadim, ko o azali, sifatun azaliyun. Allahu jalla wa ala o sertaali e konngol makko ngol. Wi'etaake ko saa'i kaari Allahu fuɗɗi wowlude. Ɗum wowltaake. Allahu sertaali e konngol makko ngol. Allahu hino wowlude haa jooni, Allahu wowloyay kadi. O wowlay ko o faalaa, o wowlay nde o faalaa, o wowlanay on mo o faalaa wowlande. Idan, haala makko kan sertaali e makko. Waɗi ko o sifa dhatiya. Wa laysa minhu shay'un makhluq. Imam Ahmad ɓe maaki, hay huunde non alaa e Allahu ko tagaa. Idan, résultat o wonata wonde haala makko kan wonaa tagaaka. Ɓe maaki, ɓay ɓe maaki ɗun ɗoo, aren yewten seeɗa fii aqiida Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ahlus Sunnati wal Jamaa, yani, gomɗinal maɓɓe ngal e oo ɗoo mas'ala, mas'alatul kalam, ko wonde kalaamullahi jalla wa ala, wi'ɗen ko sifa, immorde sifaaji Allahu jalla wa ala ɗin. Sifaaji Allahu jalla wa ala ɗin non hay e gooto wonaa o tagaaɗo. Wano Imam Ahmad maakiri ni, "Wa laysa minhu shay'un makhluqun." Ahlu sunna no gomɗini wonde oo ɗoo Qur'aana ko kalaamullahi jalla wa ala. Woni kalfe Alqur'aana ɗen ko konngol Allah. Woni ma'ana on ko yewtere Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko nde tippinaande kadi e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, kañum deftere nden, e laawol Jibril alayhi salam, ko e Allahu jalla wa ala woni ko Alqur'aanaare nden iwi, ko e makko kadi woni ko nde ruttotoo. Ɗen anndi oo ɗoo Qur'aan, ñannde goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, weetay ñannde goo e jiyaaɓe ɓen, tawa ɓe yi'ataa oo ɗoo Qur'aana hay e ɗerol gootol. Qur'aanaare nde, nde hootay. Nde arii, nde hootay. Ɗeri mayre on, ko winndaa kon e ɗeri mayre yahay, tawa jamaa on waylitay ɗeri ɗi ɓe joginoo, ɓe yi'ataa halfeere hay wootere no winndi. Hay ko ɓe hunjinoo kon ka fondooji maɓɓe yahay. Idan, Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, ka raɓɓiningol oo ɗoo mas'ala, mi inni, mi wolno ka fuɗɗorde yewtere, si a nanii ahlul kalaami wi'aama ahlul kalaam, ko sabu oo ɗoo mas'ala, mas'alatu kalaamillahi jalla wa ala. Halil Qur'aanu makhluqun am ghayru makhluq? Oo ɗoo mas'ala ko mas'ala njanungi. Jittindirgol mo kadi no mari, waɗi yimɓe bidaa ɓen ɓe rewi laawi ɗin fow, ndaarugol si tawi woni ɓe heɓay e dow ahlu sunna, ko tabintinani ɓe wonde hii Qur'aana wonaa konngol Allaahu, ko tagaande. En anndi ko ɗum piyunoo Imaam Ahmad en, soki ɓe, lamɓe ndundarankeeɓe. No jeyaa e goɗɗo e maɓɓe mo Imaam Ahmad torino e muuɗum, Allaahu jalla wa ala feññini karaama, ɓural e teddungal ko waɗani Imaam Ahmad rahmatullahi alayhi. Ñande ɓe nanngunoo Imaam Ahmad, ɓe haɓɓi mo kaɓɓol moolanaangol, ɓe fayi mo e hoore ngelooba. Hiɓe addude mo ka lanɗo on, lanɗo on no faala yi'ude Imaam Ahmad. Yaani taƴa mo daande nden, ɓay o nanii wonde Imaam Ahmad no yeddi ngol ɗoo konngol. Yimɓe bidaa ɓe yawno haa ɓe hendii laamu ngun, tawi ko ɓe fewjani laamu ngun woo ko ɗum laamu ngun watta. Ɓe longini laamu ngun wonde kala neɗɗo wi'uɗo wonde Alqur'aana ko konngol Allah, haray o tabintinanii Allaahu haala. Kala tabintinanɗo Allaahu haala, haray ko keefeero. On ko duwaaɗo wareede kadi. Ko ɗum waɗi anndaaka ko karmokooɓe njelo wara e ɗum. E o fii o masala mon ɓe wonde ɗo. Anndaaka ittiri muɗum. Karmokooɓe waraaɓe. Karmokooɓe warano fii o masala haa ari karmokooɓe goo tawi ko hooreeɓe min ahli sunnati wal jamaa. Ɓay ɓe nanngaama, ɓe addaama yeeso laamu ngun, ɓe waawaano dartaade. Hakkee ko tawi hulɓinike, piile njane, e kaɓɓe njani, e wareede e sokeede fii o masala. Ko ɗum waɗi karmokooɓe buyi, ɓay ɓe ari, ɓe lanndaama tigi tigi, ɓe jebbiliri. Ɓe inna Qur'aana ko konngol Allah, kaanaa konngol Allah, suɓoɗaa. Kaafa kan no ka daande makko. Ɓe inna a Qur'aana ko tagaande. Taw ko ɓe wowliri wonaa gomɗinal, ko hulugol taƴeede daande maɓɓe nden. Tawi non fewndo ngun jamaanu, no jeyanoo e karmokooɓe mawɓe ɓen, ngun jamaanu Imaam Ahmad. Kono tawi Imaam Ahmad naa ka saare wonnoo, ka capital ka laamu ngun wonɗon. Ɓay non o masala jindi, jindi haa ɓe yeeti laamu ngun, ɓe inni, a karmokoojo no nokkel kaari on dey, kanko o jaɓaali nani. Mo mari non jamaa buy, yimɓe no yitiri ɓaawo makko. Kono o haa jooni mo tabintinani Allaahu haala. Lanɗo on inni, addee mo, mi taƴiray mo huyo e huyo. Waɗi ko o keefeero. Ɓe haɓɓoyi Imaam Ahmad, ɓe addi. Ɓay ɓe addii mo, ka ɓe naadi mo ɗon, ado ɓe naatude ka saare, ɓe jippini mo nokku goo. Hakkee yimɓe ɓen ko yurmanoo kon Imaam Ahmad. Ko gooto e sooriiɓe lanɗo on goy suuɗii, yahi fotto e Imam Ahmad ka o haɓɓa ton ado naatude ka saare. O inni, "Ahmad, mi nanii innde maaɗa, ko a karmokoojo tedduɗo, hiɗa teddi. Kono naa yeeso o lanɗo ɗoo, ko dundarankeejo. Arɓe ɓen ɗoo fow ko nii o waɗiri ɓe, nii o waɗiri ɓe, nii o waɗiri ɓe. Mi torike ma, mi jeejii ma. Si o lanndike ma si Qur'aana ko konngol Alla, kaa ko tagaande, wii ko tagaande, o sele ma yaha." O inni, "Wallaahi, piggal ngal no muusi Ahmad." Wowli, o sifi haa Imam Ahmad rahmatullahi alayhi tori Allahu jalla wa ala wota Alla hollindir mo e on lanɗo. Karmokooɓe maaki, Ibnu Kathir ka Bidaaya wa Nihaaya, o maaki ñande Imam Ahmad hewtunoo, ko nden ñande jemma ɓe ewi mayde on lanɗo. Allahu ƴettiti mo nden ñande jemma. Karmokooɓe ɓen ko waliyaaɓe Allahu jalla wa ala. Kono lanɗo artuɗo on ɗon watti wa ɗum. Ɓe nangi Imam Ahmad, ɓe pii mo. E hoore yimɓe bidaa, ko mooɓinoo bandiiji, ko mooɓinoo sera laamu ngun fow no jokki fii o masala, no tampina karmokooɓe. Ɓe addayno Imam Ahmad, ɓe joƴƴina mo, ɓe waɗa débat. Imam Ahmad foola ɓe fow maɓɓe. Foola ɓe fow maɓɓe. Ko ɗum waɗi miɗo wasiyoo janngugol deftere wootere. Deftere no innee Kitaabu Al-Hayda li Abdul Aziz Al-Kattani, rahmatullahi alayhi. Karmokoojo jeyaaɗo e karmokooɓe sunna, wonnooɓe sabu haa o masala ɗaani, ñifi, fii makko accaa wowleede. Ceernoojo ganndo moolanaaɗo. Nde o nannoo yimɓe no piyee, no waree fii ɗum, o ƴettuno hoore makko, o inni, o waɗi hoore makko sadaka fii o masala. O inni mo felliti kala neɗɗo bid'a dariiɗo yeeso makko, o wallinay mo e leydi fii o masala. Hara naa ko juuti. Mawɗo on, o juuli, o tori Alla ko heewi. O fokkiti, o ɓorni kaftaani makko danehun. O ƴetti ɓiɗɗo makko on, ɓe yahi. Himo suuɗoo. Kono o inni hakkee ko o faalaa kon, ɓay mo anndi ko waroyteeɗo. O inni o memmini o masala wo ñande juma. Go'o. Ɗimmel ngel ka lanɗo on juulata ɗon tigiri. Tammel ngel hara juma no salmina, "Assalaamu alaykum." O memmina masala on. Parce que si ɓe anndi fii makko ado hewtude ɗon, ɓe taƴa mo daande. Hari kala wowluɗo fii o masala ko warteeɗo. Abdul Aziz Al Kattani, As-Salafiyul Kabir, o aroyi, o naatidi e ɓiɗɗo makko on ka juulirde. O wi'i suka makko yo jooɗo ka tumbo juulirde. Suka on jooɗi. Kanko wari ka saffa yeeso. Juma salminaa tun. Abdul Aziz immi, mawɗo on immi. O inni, "Kaarijo?" Ɓiɗɗo makko wi'i, "Naam." Ɗo e tawi ɓe anndindira. O inni, "Ko honɗun wi'uɗaa fii masala khalqil Qur'an? Qur'aanaare nden ko konngol Allahu kaa ko tagaande?" Suka on inni, "Qur'aanaare nden ko konngol Allahu, wanaa nde tagaande." Juulirde nden fow giddi. Mawɗo on inni, "Habbee lan. Ko ɓiɗɗo an, ko min addi mo. Miɗo faalaa kala yedduɗo ɗun, min e makko min pooɗondira yeeso lanɗo on. Mi anndina mo goɗɗun. Min mi aranay on haa ɗoo masala on, tawi ƴettu tammen on. Janngo Kitaabul Al-Hayda, ndaaraa kon ɗun wonnoo fen on." Mawɗo wanno munaadara, o pooɗondiri e yimɓe bidaa ɓen fow yeeso laamu ngun ka palais. O fooli ɓe. No jeyaa ko ɓe sakkitinoo yewtugol, ko o lanndii oya bidaayankeejo ɓurnooɗo tiiɗude on, ɓay ɓe yewtii haa woni enen ko ko wonɗo wowlude. Alqur'aana ko tagaande, wonaa konngol Allah. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no anndunoo ɗun, kaa ɓe anndaano? Hey, question sattuɗo ɗun. Parce que so wii Nelaaɗo anndaano, haray ɗun naaday mo e keeferaagu ka. A anndi ka diina ko Nelaaɗo anndaano, hara hewtiima ko. Tawi oya alaa ko wi'a si wonaa Nelaaɗo no anndunoo fii mun. Ko nen o masala mon e yewtude. Nelaaɗo no anndunoo fii ɗun, kaa o anndaa? Oya miijitii haa o inni Nelaaɗo no anndunoo. Woɓɓe no sonkatoo te moodi taƴe daande o itto mo ɗo o yangi en. Waasi needi. O inni, ɓay Nelaaɗo no anndunoo fii mun, en fottanii ɗun. Nelaaɗo wowluno fii ɗun, kaa ɓe wowlaano. O wi'i Nelaaɗo wowlaali fii ɗun dey. Parce que so o inni Nelaaɗo wowluno fii mun, o wi'ay jooni addu hadiis. Ka, miijito Nelaaɗo wowlaali fii ɗun. Parce que o anndaa hadiis hay huunde ka Nelaaɗo wowli fii Qur'aana ko tagaande naa tagaande. O inni mo konngol sakkitoto. O inni huunde nde Nelaaɗo anndunoo fii mun. Ɓe wowlaali, ko honɗun wowlin maa ɗun an? Lanɗo on, kanko tigi o mani uggini haa o ɓantoyi lanɗo on. Jooni mbatu ngun fow heɓi ɓen. Lanɗo on tigi watti wi'ugol Nelaaɗo no anndunoo. Ɓe wowlaali. An ko honɗun wowlanɗaa? Konnguɗi tati. O fillitii ɗun ka o jooɗii ɗon, o fillitii. O immii, o naati ka suudu makko, lanɗo. Ka lanɗo naatunoo ka suudu, Abdul Aziz al Kattani hetti hoore mun. Yimɓe bidaa ɓen ɓe hersi. Ɗun no jeyanoo e ko ɗannini fii oo ɗoo mas'ala, mas'alatu khalqil Qur'an. Idan, en ƴettii tan e makko moƴƴa, kono ɓay woɓɓe goo waranooma fii muuɗun, enen yondinoɗen ko perduɗen kon tan meɗen e hettagol. Idan, Imam Ahmad ɓe maaki, "Wa iyyaka wa munadaratu man ahdatha fii." Mi rentinii ma e wenjugol neɗɗo bid'ayankeejo wowlayɗo fii oo ɗoo mas'ala. Waɗi haa jooni ɓe woodaagoy. Neeɓaali hay ka leydi men ɗoo woɓɓe memmini fii ɗun. Wi'ugol Qur'aana ko tagaande maa ɗun wonaa tagaande. Neeɓaali goy. Idan, Imam Ahmad ɓe maaki, so a yi'ii neɗɗo jogiiɗo sifa ɗii bid'aaji, wota wenju on tigi. Wa man qala bil lafzi wa ghayrihi. Bid'ayankooɓe ɓen e oo masala no ɗuuɗi. Woɓɓe goo no ton ɓe aray. Bon, si ɓe innaama, est-ce que Qur'aana ko konngol Allah, kaa naa konngol Allah? Ɓe innay, min mi wi'ay konngol an ngol, yani Qur'aana ko konngol Allah. Kono konngol an ngol min ko tagaangol. Ɗoo kadi ko soɓɓundu goo kamɓe bidaa ɓen naatiri. Jooni a faamay oo ɗoo masala no ardiri non. Aranun ɗun ko wi'ayɓe wonde Allaahu wowlataa, Alqur'aana ko tagaande. Konngol bidaayankooɓe aranɓe ɓen. Konngol bidaayankooɓe ɗimme ɓen, ɓe ari ɓe wi'i, menen men innataa Qur'aana ko tagaande. Kono non konngol amen ngol, si meɗen janngude Qur'aana, ɗun ɗon ko tagaaɗun. Ɓe memaali dow to, kono ɓe ɓaƴƴinii seeɗa. Ɓe maaka, "Lafzi bil Qur'aani makhluq." Jooni, ɗun ko complication tun ka diina. Haɗi wi'a Qur'aana ko konngol Allah sela. Jooni min konngol an ngol ko tagaangol. Jooni non konngol makko ngol ko honɗun yaltata e maggol? Wonaa kalfe winndiiɗe Qur'aana on? Ahlu sunna wi'i haa jooni an a yaltaali e complication. Haa jooni a yaltaali e jiɓayeeji. Imam Ahmad wi'i o kay ko bidaayankeejo, wattee mo ɗon. Woɓɓe goo no ton, wa man waqafa fiihi, e arɗo haa darii, wi'i wowlataa huunde, Imam Ahmad maaki o kay ko bidaayankeejo, wattee mo ɗon. Oo ɗoo kadi ko hombo? Ko goɗɗo arayɗo lande, ene, Qur'aana ko konngol Allaahu, kaa naa konngol Allah? O inni, a, min mi naattaa e ɗun. Mi innataa ko konngol Allah, mi innataa naa konngol Allah. Est-ce que ɗun no feewi? Feewaa ka? Fii honɗun haɗi feewa? Ko mo jaabanto en ɗun. Fii honɗun haɗi feewa? Fii honɗun haɗi ngol konngol feewa? Naam, Sherif. Naam. Fii o tabintinaali hay huunde. Honɗun non addi ella e kon ko o tabintinaali hay huunde? Naam, Cheikh Malaaɗo hen. Ɓay mo mari shak. Parce que himo sikkitii e goonga kan ka. Si Allahu jalla wa ala wowlii huunde, o wi'i ko ɗun, haɗi an kadi wi'aa ko ɗun. Allah inni hatta yasma'a kalam Allah. Haa o nana haala Allah kan, Ko honɗun naadata ma e wi'ugol a anndaa si Alla no wowla e si Alla wowlataa? Alla wi'i o wowlay. Allahu wi'i, "Wa kallama Allahu Muusa." Allahu yewti Annabi Muusa. O yewti Annabi Muusa. O haalani mo. An non ara wi'a ɗon, "Ah, mi anndaa de si Alla wowlay, si Alla wowlataa." Imam Ahmad wi'i, "O kay ko bidayankeejo, wattee mo ɗon." Ko ɗun waɗi Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi, himo yi'i karamokoojo goo no wowli fii oo mas'ala, ɗun hawni Ibnul Qayyim moƴƴa. Ka o arnoo ka Nuuniya makko, o wowli fii on karamokoojo, o manti mo. O manti kadi ko o wi'i kon. On karamokoojo aru waɗi nazm, o senndindiri fii oo Qur'aan. Fii ɓe aray ɓe naata inna wonde lafzi bil Qur'aani makhluq. Maa ɗun ɓe aray ɓe daroo ɓe inna men anndaa si ko makhluq maa si naa makhluq. On karamokoojo ari o seɗi ɗun, o senndindiri. O inni, hiɗa waawi wi'ude wonde konngol maaɗa ngol ko tagaangol, men salanaaki ma. Kono ko hito maaɗa ngon an, wonaa ko hito maaɗa ngon yaltini kon. Kalfe ɗe hito maa ngon yaltini kon, ɗen ɗon ko Qur'aana ka. Si mi inni ɗoo jooni, "Bismillahir Rahmanir Rahim." Ko hito an ngon mi wowliri. Ka. Hito an ngon ko tagaango, ka naa tagaango? Tagaango. Kono ko nanɗon kon ɗoo kon ɗun, ko Qur'aana ka. Donc kanji ɗiɗi ɗi serti ka. Hito ngon e ko hito ngon yaltini kon ko gootun? Naa gootun. Idan, maa ɗun jooni, woɓɓe goo ɓe ara ɓe inna, "A, min naa, si mi inni wonde Qur'aana ko tagaande, a attaquay ɓe tun ɓe ndaha, min ko mi wi'i ko Qur'aanaare ndee ɗoo, ndee nde jogiɗen ɗoo, ndee ɗoo, ɗii ɗeri ɗoo." Ɗun kadi yaltinaali ma e problème ɗun. Ɗii ɗeri ɗi jogiɗen ɗoo, Qur'aanaare nden si ko kayre nii, en innay mo ɗun ɗoo fow ko tagaa? Oye, karamokoojo wi'i, si ko ɗeri ɗin kadi ƴettuɗaa, senndindiran ɓen hakkunde ko ndaha kan winndi kon e ndaha winndiraaka kan. Ndaha winndiraaka kan ko tagaaka ka. Kono ko ndaha ka winndi kon kalfe ɗen ko kalfen ɗun. Alqur'aana ka. Yimɓe bida ɓen no metti fii haa maayi. Ko ɗun waɗi ɓe tampini ahlu sunna moƴƴa e oo ɗoo mas'ala. Ibnul Qayyim ari manti oo karamokoojo ka Nuuniya, o maaki, "ولقد أتى في نظمه من قال قول الحق والإنصاف غير جبان، إن الذي هو في المصاحف مثبت بأنامل الأشياخ والشبان هو قول ربي آيه وحروفه، ومدادنا والرق مخلوقان، فشفى وفرق بين مطلوب ومصنوع، وذاك حقيقة العرفان. الكل مخلوق وليس كلامه المتلو مخلوقا، هما شيئان." إلى آخر كلامه رحمة الله عليه، ka Nuuniya maɓɓe. Ɓe maaki, konngol labaangol ka sakkitorde, ɓe maaki, "فعليك بالتفصيل والتمييز، فالإطلاق والإجمال دون بيان قد أفسد هذا الوجود وخبط الأذهان والآراء كل زمان." Idan, a ruttoto ka Nuuniya, yiyangol ɗoo konngol. Waqtu men on yahii moƴƴa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. En heddi minti 10 ɗoo dariɗen, insha Allahu ta'ala. Fii ko yowndiri kon e mas'ala wi'ugol Qur'aana ko konngol Allah, maanaa konngol Allah. Yani, aayeeji Alqur'aana buy en jantike ɗoo fii muuɗun, en alaa yiltitaade e muuɗun, insha Allahu ta'ala. No jeyaa e hadiisaaji ɗen, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka ɓe maaki, "فإن قريشا قد منعوني أن أبلغ كلام ربي." Nelaaɗo maaki, Qurayshiyankooɓe ɓen haɗii lan yottingol haala Jooma an kan. Ɗun ɗoo ko tabintin ɗun wonde Allahu jalla wa ala ko o wowloowo ka. Tayyib. Ɗoo yo mi accir nii, ko yewtata e sifa ɗun ɗoo. Ko ɗun waɗi karamokooɓe ɓen fottani wonde kala arɗo e oo ɗoo mas'ala, o darii wi'ugol wonde Alqur'aanaare nden wonaa konngol Allahu jalla wa ala, ɗun no naɓa on tigi faade e keeferaaku. Bal karamokooɓe ɓen heeferɗini jahmiyankooɓe ɓen, ɓen tawnooɓe ɓe yeddi oo ɗoo mas'ala wi'ugol wonde Qur'aana ko konngol Allahu jalla wa ala. Ibnul Qayyim ɓe maaki ka Nuuniya, "ولقد تقلد كفرهم 50 في 10 من العلماء في البلدان، واللالكائي الإمام حكاه عنهم، بل حكاه قبله الطبراني." Ibnul Qayyim ɓe maaki wonde karamokooɓe yahayɓe, yani, 50, ɓen ɗon fow ɓe yahi e fii heeferɗingol ɓee ɗoo yimɓe, yani, yedduɓe oo ɗoo mas'ala. O inni Imaamu Laalakaa'i non hino jantii ɓe, bal Imaamu Tabaraani hino jantii ɗun ado Imaamu Al-Laalakaa'i. Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayh, O mari konngol labangol e oɗo mas'ala. Imam Ahmad ɓe maaki, "Wa iyyaka wa munadarata man ahdatha fihi." Ɓe arti daiman e konngol maɓɓe wowngol ngol. Ɓe maaki, "Mi haɗiima, mi rentiniima e wenjugol neɗɗo, e wenjugol neɗɗo ukkiɗo e oɗo mas'ala. Wa man qala bil lafzi wa ghayrihi." E kala on wowluɗo wi'i, yani addi ngol ɗo konngol lafz. Ko honɗun ngol ɗo konngol lafz? Ko wi'ugol lafzi bil Qur'an makhluq. Wa man waqafa fihi fa qala la adri makhluqun aw laysa bi makhluq. E kala on dartiiɗo, o wi'i wonde o anndaa si tawi Qur'aana ko tagaande, si tawi naa tagaande. Wa innama huwa kalamullah. And Imam Ahmad ɓe maaki, Qur'aanaare nden ko nde konngol Allahu jalla wa ala. Ɓe maaki, fa hadha sahibu bid'a. Kala neɗɗo mo nanirɗaa sifa ɗi mas'alaaji, haray ko neɗɗo bid'ayankeejo, mithlu man qala huwa makhluq. No wayi wano wi'uɗo on tigiri wonde Qur'aanaare nden ko nde tagaande. Wa innama huwa kalamullahi laysa bi makhluq. Ɓe maaki Qur'aana on ko konngol Allahu jalla wa ala, ngol tawata wonaa taga, yani ko konngol Allahu tawata wonaa ko taga. Ko fii honɗun Imam Ahmad rahmatullahi alayhi ari ɓe sattini fii o mas'ala moƴƴa. Wano ɓe inni ni wonde wenjugol e ɗun ko haɗaa ɗun. No gasa no selli ka maɓɓe oɗo hadith ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, hadith Abi Hurayra, "Al-mira'u fil Qur'ani kufrun. Al-mira'u fil Qur'ani kufrun." Wenjugol ka Qur'aana ko keeferaaku. Bi ma'ana, wenjugol e sifa ɗi mas'alaaji ka Qur'an, ɗun ɗon ko naɓay ɗun neɗɗo faade e keeferaaku. Abdullah ibn al-Imam Ahmad no eggi egganɗe heewuɗe ko o lanndi baaba en makko fii oɗo mas'ala. O maaki, "Sami'tu abi rahimahullahu marratan ukhra su'ila anil Qur'an, fa qala kalamullahi azza wa jalla laysa bi makhluq, wala tukhasimu, wala tujalisu man yukhasimu fihi." Wota o wenju fii ɗun wurin, wota on jooɗodu kadi e kala neɗɗo wenjayɗo e fii oɗo mas'ala. Idan, eggen aren e mas'ala hikkiiɗo ɗon, al imanu bir ru'ya, gomɗingol fii yi'ugol Allahu subhanahu wa ta'ala ngol. Imam Ahmad ɓe maaki, "Wal imanu bir ru'yati yawmal qiyama," e gomɗingol kadi yi'ugol Allahu subhanahu wa ta'ala yawmal qiyama. En yewti fii qadar, koddoriyee on. En ari en yewti fii mas'alatul Qur'an on. Jooni mas'ala hikkiiɗo ɗoo ko gomɗingol fii yi'ugol Allahu yawmal qiyama. Ɗoo kadi yimɓe bida ɓen sonji moƴƴa, yimɓe sunna ɓen. Honɗun woni mas'ala on? Ko est-ce que yimɓe ɓe yi'ay Allahu yawmal qiyama, kaa ɓe yi'ataa Allah? Mi lanndike. Enen ɗoo, est-ce que gomɗinɓe ɓe yawmal qiyama, ɓe yi'oyay Allah, kaa ɓe yi'oytaa Allah? Ɓe yi'oyay mo. Ko ɗoo woni aqida ahlus sunnati wal jamaa. Honto ittuɗen ɗun? Honɗun waɗi haa onon ɗoo fof fottan ɗoo wonde gomɗinɓe ɓe yi'oyay Allah? Waɗi dalilji mun no tabiti ka deftere Allahu e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗun waɗi Imam Ahmad ɓe maaki, "Wal imanu bir ru'yati yawmal qiyama kama ruwiya anin nabi sallallahu alayhi wa sallam fil ahadithi sihah." Ndaare dey, wonaa wi'ugol fii menen ko men yimɓe sunna men wowli ɗun tun yo goɗɗo jaɓu. Ɓe maaki e gomɗingol yi'oygol Allah ɲande darngal, wano ɗun eggiraa non e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka hadiisaaje selluɗe. Idan ahlu sunna wonaa ɓe rewirayɓe Allahu beleeɗe, ko ɓe rewirayɓe Allahu binɗi selluɗi ɗin. Ko ɓayti sellii ka binɗi si Imam Ahmad noddi e fiɓugol ɗun ɗoo hooloo. Ko ɗun ɓe maaki, kama ruwiya, wano eggiraa non e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fil ahadisi sihah, ka hadiisaaje selluɗe. Wa anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qad ra'a rabbahu. On tigin kadi gomɗina, o fiɓa wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yi'ii jooma makko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yi'ii jooma makko. Ɓe maaki kamɓe Imam Ahmad, fa innahu ma'thurun an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sahihun. Ɓe maaki ɗun no eggaa ko laaɓi poy, no selli e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka ɓe maaki wonde ɓe yi'ii Allahu subhanahu wa ta'ala. No jeyaa e muɗum hadith ka Nelaaɗo maaki, "Ra'aytu Rabbi azza wa jal." Mi yi'ii jooma an, tedduɗo toowuɗo on. Imam Ahmad ɓe addi sanaduuji sellirɗi oo ɗoo riwaaya. Ɓe maaki, ko ɓe woni yewtude ɗoo non wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yi'ii Allahu, ɓe maaki, "Rawahu Qatada an Ikrima an Ibni Abbas." Oo ɗoo ko sanadu goo. Ɓe maaki, "Wa rawahu al-Hakam bin Aban an Ikrima an Ibni Abbas." Ɓe maaki, "Wa rawahu Ali ibn Zayd an Yusuf bin Mahran an Ibni Abbas." Ɓe maaki ɗii ɗoo ko fillayeeji tati, ɗi fow majji ɗi, yani, soggaama haa hewti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka ɓe maaki wonde ɓe yi'ii Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɓe maaki, "Wal hadithu indana ala zahirihi." Menen non oo ɗoo hadiis, ka Nelaaɗo maaki ɗoo ɓe yi'i Allaahu, men jogitorto mo no o ardiri non. Yani men firiray mo no o feeñiri non. Ɓe maaki, كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم, wano ardiri non e Nelaaɗo, والكلام فيه بدعة. Naatugol e wenjugol ɗum ɗoo kadi ɗum ko bid'a ka diina. ولكن ko woni, نؤمن به, men gomɗinay ɗum, كما جاء على ظاهره, wano ardiri non no feeñiri, ولا نناظر فيه أحدا, menen e gooto men pooɗondirtaa e ɗum. Oo ɗoo mas'ala ko mas'ala njano. Est-ce que gomɗinɓe ɓe yi'ay Allaahu kaa ɓe yi'ataa Allah? Yimɓe bidaa ɓen no salii few. Ɓe wi'i, hay gooto waawataa yi'ude Allah. Yi'a Allah, Allaahu taguɗo ko ko tagi ɗoo fow, ko ɓenna kon no Allaahu yi'orta. Yeetee men honno goɗɗo yi'irta Allah. Yimɓe bidaa ɓen no salii few wonde Allaahu ko yi'eteeɗo. Idan, ɗoo ko faamata ko raɓɓiɗi, no jeyaa e mas'alaaji wonɗi hakkunde ahlu sunna e yimɓe bidaa ɓen, oo ɗoo mas'ala, yi'ugol gomɗinɓe ɓen Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Ɗum le no tabiti ka Qur'an, no tabiti kadi ka sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. No jeyaa e ko ahlu sunna wal jamaa jaabori ɓe ɗum, ka Allaahu jalla wa ala wi'i, كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Ka, كلا, ko non woniri, إنهم, no ɓen heeferaaɓe, عن ربهم, gaa e Jooma maɓɓe, لمحجوبون, ko ɓe wirnaaɓe. Allaahu wi'i e oo aaya ɗoo wonde heeferaaɓe ɓen ko wirnoyteeɓe gaa e yi'ugol Allaahu subhaanahu wa ta'ala ka. Ɗum wonani ɓe lette ka. Si tawi woni Allaahu lettiri heeferaaɓe ɓen anngal yi'ugol Jooma maɓɓe, no holli wonde o moƴƴoto e gomɗinɓe ɓen yaltitugol yeeso gomɗinɓe ɓen ka. E aayeeje heewuɗe no anndirɗen no, وجوه يومئذ ناضرة، ناظرة إلى ربها ناظرة. Ndaaree yewtere feeñi. Ko neɗɗo bidaayinkoojo yejjata. وجوه يومئذ ناضرة. Allaahu wi'i geece goo aray ñande jalngal hara ko ɗe jalbuɗe. Sabu non hiɗe sutii joomum. إلى ربها ناظرة. Waɗi ko ɗe sutiiɗe jooma majje. Goɗɗo goo ara inna ma o, wonde ɗum wonaa ko selli e hadiisaaji heewuɗe, للذين أحسنوا الحسنى وزيادة, e ko nannditata e ɗum. Masala gooto no woodi arɗo ɗoo, mo Imam Ahmad addi. Ɓe maaki wonde Nelaaɗo yi'ii Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Ɓe maaki kamɓe non ɗum wennje alaa ka maɓɓe. No woodi addayɓe ishkaal e oo ɗoo masala. Ɓe inna Imam Ahmad wowlii ɗum. Ɗum ɗoo no holli wonde sahaabaaɓe ɓen hino lurrunoo ka aqiida. Wi'en o ɓooye, sahaabaaɓe ɓen lurraali ka aqiida. Ko woni, ko an woni a faamaali masala on. Ko honɗum addi haa ɓe wowli ɗum? No woodi hadiisaaji arɗe tabiti e yoga e sahaabaaɓe, wano neene Aisha radiyallahu anha. Ka neene Aisha maaki, kala yeetiiɗo wonde Nelaaɗo yi'ii Allaahu, haray o fenay. Neene Aisha. Ɗum le kadi ko goɗɗo goo arnoo lanndiiɓe, ridwanullahi alayha. O inni, ene neene Aisha, هل رأى محمد ربه؟ Hara Nelaaɗo yi'ii Allah? Neene Aisha ɓe maaki, nde wowlunoɗaa ɗum, ɓanndu an ndun fow riɓi, ndu nokki, hakkee ko mi huli. Ɓe maaki, mi yetto ma piiji tati. Kala wiiɗo ma wonde Nelaaɗo waɗii ɗin, maa o yi'ii ɗum, haray on tigi wowlii fenaande. No jeyaa e muuɗum, kala wiiɗo ma wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no anndi ko waɗata janngo, haray o finii. Nelaaɗo anndaano ko watta janngo. O ko ɓeyngu maɓɓe ne yewtude ka. No jeyaa e muuɗum, neene Aisha ɓe maaki, kala wiiɗo ma wonde Nelaaɗo yi'ii Allaahu, haray o fenay. Tawi. Jooni, Ibnu Abbas radiyallahu anhu, kanko o ari e sanad makko selluɗo, ko on sanad woni ko Imam Ahmad addi ɗoo, yani an Qatada an Ibn Abbas. O wi'i wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yi'ii jooma makko. Ibn Abbas wi'i wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yi'ii jooma makko. Idan, ɓe inni, ko honno woniri neene Aisha wi'irta wonde Nelaaɗo yi'aali jooma makko? Ibnu Abbas wi'a wonde Nelaaɗo yi'ii jooma makko. Hadiisaaje ɗen ɗiɗi kala ɗe selli. No mettani fii taalibu ilmu ka, neɗɗo on ɗo fuɗɗaade e ganndal. Yaha ka Sahih Bukhari, janngaɗa, neene Aisha no wi'i, kala wiiɗo Nelaaɗo yi'ii Allah o fenay. Yaha ka Sahih Muslim, jannga ɗon Ibn Abbas no inni, Nelaaɗo yi'ii Allahu subhanahu wa ta'ala. Hadiisaaji ɗiɗi kala ɗe selli. Kono yaltirta ɗum. Oɗo mas'ala, Hani mi raɓɓinino e makko moƴƴa, sabu nan en feƴƴay ɗoo seeɗa. Hadiisaaje arɗe ɗen, ɗe piyondira. Hadiisaaje arɗe ɗen, ɗe piyondira. Waɗi hadiis eggaaɗo on e Ibnu Abbas, hino ari yewtereeji ɗiɗi selluɗi e Ibnu Abbas. Kenenje goo o wi'i, o eggi e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka ɓe maaki, "Ra'aytu Rabbi azza wa jalla." Mi yi'ii Jooma an. En faamii ɗoo ka, Ibnu Abbas no wolde, wonde Nelaaɗo maaki, "Mi yi'ii Jooma an." Hino selli ton e hadiise goo arɗo Ibnu Abbas, ka o maaki, "Ra'aahu bi fu'aadihi." Nelaaɗo yi'irii jooma muuɗum fondo makko ngon, bi ma'ana ɗoyngol. Wonde Nelaaɗo ɓe hoyɗu Allahu subhanahu wa ta'ala, ɓe yi'i Allahu e ɗoyngol. Jooni non, ka yewtere diina, si tawii woni yewtere arii tawi ko nde mutlaq, wonde goo arii tawi ko nde muqayyad, ko yuhmalul mutlaqu alal muqayyad. Yani yewtere si arii tawi ko nde accitaande ni, Nelaaɗo yi'ii jooma mum. Yewtere goo ara hara nden ɗon kadi no selli. Nelaaɗo yi'ii jooma makko ka ɗoyngol. Haray ko ko wi'aɗaa Nelaaɗo yi'ii jooma mum, ɗum ɗon ko yo watte ɗum ɗa, jogitee wonde Nelaaɗo ka ɗoyngol yi'ii jooma mum. E gelike? Yuhmalul mutlaqu alal muqayyad. Jooni non ƴetten no wi'en. Ibnu Abbas, ko o wi'i kon wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yi'ii jooma mum, ma'ana yiigol ngol ɗon ko yi'ande koyɗol, wonaa yi'ande gite. Karamokooɓe ɓen ndaari ko eggaa kon fow Ibnu Abbas, ɓe maaki hay e nokku sellaali ka Ibnu Abbas wi'i wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yiirii jooma mum gite ɗen. Kono ɓay yi'aama ko o wi'i wonde Nelaaɗo yi'ii jooma mum e ɗoyngol, jooni ko ɗum jogeten. On faami ka? Ɓeyni jooni non, neene Aisha maaki wonde Nelaaɗo yi'aali jooma makko. Ɓeyni koni ɗum piyondiraa. Nelaaɗo yi'aali jooma makko, neene Aisha ko faandi, Nelaaɗo yi'aali jooma muuɗum gite mun ɗen e kene, haray ɓe fini. En jaɓay ko neene Aisha maaki kon, wonde Nelaaɗo yi'iraali jooma muuɗum e gite e kene, jaɓen ko Ibn Abbas wi'i kon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yi'ii jooma muuɗum ka koyɗol. Ɗii ɗoo ɗiɗi riwaayaaji ɗiɗi, oya ko mutlaq, oya ko muqayyad, ko ɗin ɗoo kadi woni ko eggaa Imam Ahmad, rahmatullahi alayhi. Ko ɗum waɗi Imam Ahmad ɓe maaki, "Wal kalamu fihi bid'a, walakin nu'minu bihi kama jaa an zahirihi, wala nunadiru fihi ahada." Moɓɓe yokkan minitaaji 5 yalli. Masala hikkiiɗo ɗo, al imanu bil mizan yawmal qiyama. Gomɗingol fii peesirgal ngal ɲande darngal. Imam Ahmad ɓe maaki, "Wal imanu bil mizani yawmal qiyamati," e gomɗingol fii peesirgal ngal ɲande darngal. Kono Imam Ahmad yewtani fii o masala ɗo, ko parce que o masala ɗo kadi no yani hakkunde yimɓe sunna ɓen e yimɓe bida ɓen. Kala ko yiɗaa Imam Ahmad no yewti ɗo, anndu ɗum waɗi gerewi moolanaangi e piroyi moolanaangi hakkunde yimɓe sunna ɓen e yimɓe bida ɓen. Yimɓe sunna ɓen ara ndaara ko woni kon ka Qur'an e ka sunna, ɓe inna ɗum no tabiti, yimɓe bida ɓen inna ɗum waawaa tabitugol. No jeyaa non e ko ɓe lurri, ɓe yeddondiri oo ɗoo masala, masalatul mizan, fii ngal ɗoo peesirgal. Ene, peesirgal no tabiti ɲande darngal, kaa tabitaa? Hiɗen gomɗini wonde ɲande darngal, peesirgal addete ka golleeji yimɓe ɓen peesete, en jaɓi ɗum. Idan, alhamdulillah. Ko ɗum ɗoo woni manhaj ahlu sunna, ko ɗum ɗoo woni ko tabiti kadi ka binɗi. Lakin yimɓe bida ɓen, ɓe jala ɓe talloo, ɓe ƴetta ngala ɓe fawa e ngala. Ɓe inna golleeji ɗin peesete. Honto ɗin golleeji peesete? Honto? Anndi ko haqqille ɗen ɓe golliri, wonaa ko winndi kon ɓe jaɓi ka. Ɓe no yeete min kon no golle peesirte. Min jooni mi juuliiɗo, honto baraaji? Honto ɗum maruɗon ɗum haa ka ɗum waɗee e peesirgal? Ɓen ɗum waawaa wonde. Anndi kamɓe ko haqqille ɗen ɓe gollirta. Ɓen ni ɗum waawaa wonde few. Idan Imam Ahmad non ɓe maaki, "Wal imanu bil mizani yawmal qiyama." E gomɗingol peesirgal ngal, wonde ngal woodi yawmal qiyama. Wano Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, "Kama jaa," wano ardiri non, "Yuzanul abdu yawmal qiyamati fala yazinu janaha ba'uda." Imam Ahmad no ƴoƴi, mari gandal. Ɓay ɓe ari ɓe tabintini peesirgal no woodi, ɓe faalama addande mas'ala heccuɗo ko annduɗaa kon. Ɓe maaki wano ardiri non, wonde jiyaaɗo on o peesete ɲande darngal, tawa jiyaaɗo no peese ɲande darngal, tawa o peesataa embere gabatol, embere gabitol coongi. Ko honno faameten ɗoo? Ko yen ɓeyditu goɗɗum e ko faamuɗen kon ɗaanaade. Hiɗen faami wonde golleeji ɗin peesoyte ka? Faamen ɗoo kadi wonde jiyaaɓe ɓen kadi ɓe peesoyte. Wonaa golle ɗen tun. Golle ɗen ɗe peesete, ɗum ko senngo. Jiyaaɗo golluɗo golle ɗen on kadi o daroto ka peesirgal. Ko ɗum waɗi Imam Ahmad ɓe maaki, "Yuzanu kama jaa", wano ardiri non, "Yuzanu al-abdu yawma al-qiyamati fala yazinu janaha ba'uda." Neɗɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki e hadis selluɗo, wonde neɗɗo wi jani tiiɗu ngi no adde ɲande darngal, ngi darne ka peesirgal Allahu, tawa ngi peesataa embere gabatol coongi. Ko njanɗi kon fow reendu ɗumanni, hara gabatol coongil o peesataa. Tan nden ɲande ko fus. Fii honɗum? O gollaano fii nden ɲalaande. O jeyaa ko tabintini ɗum ka sunna Abdullah ibn Mas'ud, ɲande goo o ƴawno helugol gosor kun. Woɓɓe goo ɓantii ɓe hayni Abdullah ibn Mas'ud tawi na njano, o sewno haa. Ɓay ɓe haynike belenji makko ɗin tawi ɗi sewi, ɓe jali. Ɓe jali tun Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki on jalay gelenji Abdullahi ɗin. Ɓe maaki wallahi ɗi peesete yawmal qiyama tawa ɗi teddi ɓuri fello. Tawa hiɗi teddi ɓuri fello. Idan ɗum holli wonde golleeji ɗin ɗi peesoyte. Ɓe maaki kamɓe Imam Ahmad, "Wa tuzanu a'malul ibad." Golleeji jiyaaɓe ɓen kadi peesete, kama jaa fil athar, wano ardiri non e ko eggaa kon ka binɗi, wal imanu bihi, e gomɗingol ɗum, wat tasdiqu, e goongingol, wal i'radu amman radda dhalika, e ɗurnagol kala on ruttuɗo ɗum, wa tarku mujadalatihi, e anngal wenjugol mo, wa anna Allaha tabaraka wa ta'ala yukallimul ibada yawmal qiyama, e gomɗingol wonde Allahu jalla wa ala o yewtay jiyaaɓe ɓen ɲande darngal, laysa baynahum wa baynahu tarjuman, maa ɗum turjuman, fow no sella. E wonde Allahu jalla wa ala yewtiday e jiyaaɓe ɓen tawa, yani, nantinal alaa hakkunde makko e maɓɓe. Wal imanu bihi, e gomɗingol ɗum, wat tasdiqu bihi, e goongingol ɗum. Hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.